Afrux ibedd ɣef sennan, ifer ihuzz-it waḍu. Wehhan akk ɣur-s nnan, d zzux ala yettzuxxu. Nutni mačči t-steqsan, ma icennu neɣ a yettsuɣu, d aḥlalas i t-iḥuzan, tarwiḥt-is qrib ad tekfu. Xas asefru yebna ɣef wawal, xas d iḥulfan i yettnawal, meɛna akken yebɣu yili lḥal, akken ad ibedd ur yettmal, ilaq tugna ur tezgal. D wa i d Yidir Bellali, d ta i d tamedyazt n Yidir Bellali. Yidir Bellali, mreḥba yes-k ar txelwit imedyazen. Yerḥeb yes-k a lxir a Nurdin, tanemmirt. Nekkni d ayen i ɣ-d-yettarran afud, ma nettwali les médias qui s'intéressent ar wayen i nqeddec, kini d ayen i d-yettaken, akken i qqaren, afud i leqdic. Ɣas akkenni nesɛa cwiṭ lkuraj swayes nettqabal tignatin, meɛna daɣen i neḥwaǧ. Ma ad naf un soutien, neḥwaǧ tignatin akka am tidak-agi. D ayen i ɣ-d-yettbegginen belli llan wid, yeɛni, qui s'intéressent à nous. Ttḥussun swayes i nxeddem, yettɛǧab-iten swayes i nxeddem, et surtout, ma ten-id-naf, ssawaḍen ayen i nxeddem ar imsefliden, ɣer imeɣriyen, ɣer wid i d-yettwalin les télévisions, neɣ acu, daɣen, xaṭer ma nxeddem kan, yiwen ur aɣ-d-iwala, tikwal yewɛer cwiṭ i wakken ad txedmeḍ.